Malo le soifua talofa lava o Tala Fou o le Radio Samoa. Mai Amerika ma Sasae Tutotonu, ua faailoa mai e Trump e le o sauni i le taimi nei e faia se maliega ma Iran e faamuta ai fetauiga. O lipoti aupito lata mai a le CNN ua faailoa ai ua oo le tau i le $100 i le paelo o le suauu a ua siitia foi le tau o le kesi ina ua maea le osofaiga a le vaega a le Houthi rebels lea e lagolago e Iran i vaa a Saudi Arabia o lo o i le Red Sea. I isi vaega o le Atu Alapi, ua faailoa ane e Jordan ma Kuwait ua faaopoopo atu isi osofaiga fou a Iran iā i latou, ma ua taua foi i lipoti e toalua tagata ua maliliu i le tuaoi o Iran ma Iraq ona o osofaiga a Amerika e pei ona lipotia mai e le au faasalalau a Iran. O lo o i ai faamatalaga mai Isaraelu ua faailoa ai e le Ofisa Sipai a le atunuu, le Mossad, o lo o fetauaina le i ai o se fuafuaga a Iran e taula'i osofaiga i ofisa sinia o le faigamalo a Isaraelu e faaaoga ai tagata mai fafo atu o le atunuu. Fai mai lipoti ua taumafai le Matagaluega o le Va i Fafo a Iran e ave ane ona sitiseni i Isaraelu e faatinoina osofaiga ia i ofisa sinia o lea faigamalo. Mai Saina, ua agai pea i luga le numera o tagata ua faamaonia le maliliu mai le itu i Saute i Sisifo o Saina i le aai o Chongqing, lea na afaina i le sologa-eleele i le vaiaso talu ai. O lipoti mulimuli nei mai Saina, ua taua ai ua toa-11 faamaonia le maliliu, ae 50 tagata o lo o tausailia pea, ma ua faamauina foi ma le isi toa-10 o lo o malunua. Fai mai lipoti mai le au faasalalau a Saina, o lo o galulue le vaega fesoasoani i le sailia o tino maliliu o tagata e le i maua, a ua faailoa o se pito o se mauga na solo ma aafia atu ai ma fale i lea faaitu ma amata faagasolo ai loa galuega laveai. O le taimi nei o i latou e i ai le tomai i galuega laveai o lo o faaauauina le sailiga mo i latou o lo o masalomia ua aafia ai soifua i lenei faalavelave faalenatura. I Farani, pe a ma le 12,000 tagata ua aveesea mai le itu i Saute i sisifo o lea atunuu, lea ua faateteleina ai le sasao ane o afi togavao i le faaitu o Gironde. Fai mai lipoti a le BBC pe a ma le 3,400 hectares, tusa lea ma le 8,400 eka o le fanua, ua maea faatamaia e le afi i le faaitu o Bay of Arcachon, ma o lo o galulue ai le tinei mu pe a ma le 700 le aofai. O le toatele na aveesea mai le nofoaga o lo o aafia i le po anapō o tagata turisi po o le au tafafao maimoa atu i ia faaitu e i ai nofoaga mo togalaua-piga po o camp sites. O afi ia sasao ane i Togavao ua le fuatasi iā Farani, ae na aafia ai foi vaega o Spain ma Italia, na aafia ma maliu ai foi se tinei mu i Sicily. O isi vaega o Farani, na sasao nei le afi e mafua lava i le vevela o le ea o lo o aofia ai lea atu Europa, ma e toalua foi isi tinei mu na maliliu i le Aso Lua, a o taumafai e tape le afi e lata ane i se tasi o malae vaalele i Bordeaux. I Niu Sila, ua sauni nei Amerika e faamamalu ana lafoga faaopoopo i le tau o oloa po o tariffs mo isi atunuu e 60 ua aofia ai ma Niu Sila ma Ausetalia. Lipotia e le Leitio Faava-o-Malo Niu Sila, 12.5% o le a siitia ai ia lafoga mo atunuu e lua, taua foi e amata faamamalu lava i le vaiaso nei. E itiiti atu pasene o tariffs ua faia e Amerika i atunuu e pei o Argentina, Bangladesh, Kanata, Initia, Indonesia, o Malaysia, Mexico, Pakistan ma le UK e na o le tai 10%. Faailoa finagalo o nisi i luga o upega tafailagi, e le taumate o nisi nei o taumafaiga a Trump e toe maua atu ai sina seleni e ono fesoasoani i le faatupeina o le taua lea ua toe faatetele nei. Tala mulimuli mai Tonga, ua faailoa mai e leoleo i Tonga le ofoina o se vaegatupe e 5,000 paaga po o le 3,400 tupe Niu Sila mo ni faamatalaga e ono maua atu e faatatau ni alii se toalua na sosola ese ma le falepuipui, toatasi le alii Niu Sila ma le isi o le Fiti. Ua faailoa e le Radio New Zealand o Liuaki Kokohu The Six, e 35 tausaga o se alii Niu Sila, ae tupuga mai Tonga ma le isi alii o Adam Hussein, 35 tausaga foi o se alii Fiti. Atoa ai ma se isi alii e 16 tausaga na sola ese mai mai le vaaiga a leoleo i le ofisa i Nukualofa ae ua toe maua. Taua le lipoti o le alii lea o Kokohu, e i ai lamatiaga ogaoga e fua i ana soligatulafono, ma e tai 5,000 paaga ua ofoina mo le maua o le tagata e toatasi. Ua lapataia tagata lautele ia aua ne i afea i laua ia pe a silafia se mea o i ai, a ia logo vave leoleo. Tala ia le Radio Samoa mo lau faafofoga mai i lenei aso Faraile, manuia tele lava le faaiuga o le vaiaso. Faasoifua ia.